Бур ӝытэн, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Кузебай Герд гимназия кык кылъемо Россиысь школаос пӧлысь тужгес но устоез луиз. Калыккуспо конкурсын вормисе потӥз. Удмуртилэн шоркараз Приволжск федерал улосвылысь кинологъёс вуэмын. Быгатонлыкъёссэс 46 ӧнерчиос возьматозы. Шаерын 39 улӥсьёс 100 арес тырмонзэс туэ пусъё. Ӵапак туннэ дауръем юбилеез Марфа Епифановна Картошкиналэн. Инноваци кластеръёсты кылдытыны но азинтыны улосъёсы федерал бюджетысь коньдон вуоз. 20 субъектъёс куспын люкемын луоз миллиардлэсь ятыр коньдон. Таӵе пуктэт кутэмын кун кивалтэтлэн тӧроеныз. 20 улосъёс пӧлын Удмуртия но. Дорамы 42 миллион манет вуыны кулэ. Со кутӥськоз машиностроение ӧръя. Ӵапак та удысын кластер кылдытэмын луоз. Ижкарын пиналэз пневматической пыӵалэн сӧсыртӥзы. Тыметлэн ярдураз интыяськем тир вӧзтӥ ортчись 4 аресъем нылашлы пуля пеляз йӧтӥз. Та учырлы луыса следствиосъя комитетысь но прокуратурысь ӧнерчиос шоркарын эскеронъёс борды басьтӥськизы. Нылашлэн анаез вераз, тир вӧзтӥ ортчыкузы пинал зол черектӥз. Бӧрысь гинэ валатскизы, тирысь ыбем пуля нылашлэн пеляз вуиз. Та вакыт сӧсырмем нылпилэн тазалыкез тупатскемын, вӧсь луэм интыяз ыбем пытьы кылемын. Анаез тир выллем кышкытлыко луись шудонъёсты Иж тыметлэн ярдурысьтыз палэнтон вылысь судэ вазиськыны чакла. Та вакыт нош тир суд пуктэтэз возьматэк пытсаськиз ни. Элькунысь прокуратура но следствиосъя комитет Ижкарысь вань тиръёсты эскерыны чаклало. Нырысь ик соослэсь кышкыттэмлыкъя куронъёсты быдэсъямзэс. Нылпиосты кышкытлыклэсь утён нырысетӥ интыын. Та пумысен вераськон ӝутӥзы туннэ аппарат кенешонын. Озьы верамын вал: видеокамераос луозы шаерысь котькуд школаын. Али соос вань 28 процентаз гинэ. Александр Соловьёв пусйиз, ужъёс кутскемын бере соосты йылпумъяно. Элькун кивалтэтлы косэмын вал видеокамераосты но полициез ӧтён кнопкаосты пуктылон ужъёсты вуоно арлы бюджетэ пыртыны. Озьы вераськон мынӥз 1-тӥ куарусёнэ усьтӥськымтэ школаосъя. Та дырлы кык дышетсконниосын лэсьтӥськисьёс ужало на. Школаос Яр но Сюмси ёросъёсын интыяськемын. Но дышетскон уретэмын ӧвӧл, нылпиос бускель гуртъёсысь школаосын дышетско. Лэсьтӥськисьёс оскыто, ужъёссэс толэзь ӵоже йылпумъялозы. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназия Россиысь кык кылъемлыко школаос пӧлысь тужгес но устоез луиз. Дышетсконни та ӧръя тодон-валан сётонъя учреждениос пӧлын ортчем калыккуспо конкурсын вормисе потӥз. Кузебай Герд нимо гимназиын удмурт но мукет выжыысь пиналъёс ог-огенызы ӟуч но удмурт кылын верасько. Соин валче удмурт кылэз дышетон но капчиенгес мынэ. Уж озьы пуктэмен, та ӧръя йӧлэм конкурслы нимысьтыз дасяськонэз ӧй вал. Ми раз национальной, шуом, йӧскалык гимназия, вань ужрадмы пуктэмын со котырын. И котькуд нунал, котькуд часмы сӥземын солы, и милям со, шуом, котькуд клеткаямы, вирамы пыӵамын ни со ужрадъёсмы. Дасямы информация, кызьы ужаськом ми, о ведь, кыӵе милям вормонъёсмы, нылпиослэн, дышетӥсьёслэн, сое ваньзэ ми радъямы и лэзимы конкурсэ. Ну, конечно, малпалэ вал вормомы шуыса, и зарни медаль, конечно, милемыз возьма отын шуыса, туж паймымон но, и туж сыӵе, ну, тулкымъяськытӥсь ивор милемыз возьмаз. Удмурт кыл пыӵа ватсаса тодон-валан сётон улсын но. Пиналъёс радиоверана дасяло, кырӟало, экто яке кыӵе ке киужен выро, котькытын удмурт кыл кутӥське, удмурт лулчеберетлэн чеберлыкез адӟиське. Соос нош ик татын тодматско пӧртэм калыкъёслэн киужъёсынызы. Тросгес тунсыкъясько, тодо асьме калыклэн киужъёсыз сярысь. Но озьы ик со вераськон вискын, со ведь киуж гинэ ӧвӧл, со ведь вераськонэн но герӟаськемын. Вот, вераськон, тодон-валандэ юнматон но киын уж. Калыккуспо конкурсын вормон йӧскалык гимназия азе эшшо но бадӟымесь куронъёс пуктэ. Кык кылъемлыко нылпиосты будэтон ласянь выль тубатъёсты ортчоно луозы. Туж трос семьяос, кудъёсаз пинал шугъяське, яке вала но вераськыны уг быгаты, яке, ну, анай-атайёссы удмуртъёс, нош пинал воксё ӟуч луыса будэ. Соин ик таӵе кылэ, таӵе средаез паськытатыны кулэ. Соин ик ми одӥгез сыӵе ужпум, кудӥз сылэ анай-атайёсын ужаны. Таяз дышетскон арын чаклам нырысетӥосыз ужрадъёс ик ини анай-атайёсын герӟаськемын. Йӧскалык гимназиысь дышетӥсьёс ӟучо-удмурто, ӟучомен семьяосты уже кыскыны малпало. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль дышетскон арын сюресъёс вылэ 345 школа автобусъёс потӥзы. Соос 10 сюрс котыр пиналъёсты нуналлы быдэ дышетсконниосы нулло. Та техника азе пуктӥськись куронъёс ялан чурытгес луо. Автобусъёсын, кылсярысь, одно ик луыны кулэ ГЛОНАСС сӧзнэт. Та дыре со 84 процентаз техникаын вань ни. Матысь арня ӵоже сӧзнэт пуктэмын луоз кылемаз автобусъёсын. Эшшо одӥг курон — тахографъёс. Соос но котькуд автобусын луыны кулэ. Туэ гужем дышетсконниос азе таӵе курон пуктӥз элькун кивалтэт. Школа автобусъёсты выльдон-тупатон ужъёсты дышетскон арлэн кутскон азяз мытӥзы. Али соос азьланьтӥсько на. Тахографъёс нылпиосты котыр ласянь кышкытлыклэсь утьыны юрттозы. Выль тӥрлык водительлэн тазалыкез, мынон ӝоглыкез, руль сьӧрын ортчытэм дырыз сярысь ивортоз. Автобусэз на контроле возьыны-а шуоно, сюрес вылын оло ма но луэ ук, котькыӵе дыръёс луыло. Нылпиосты кышкытлыклэсь утьыны кулэ, соин ик автобусэн ветлӥсь водитель мыно котьку но сак луыны кулэ руль сьӧраз бен ведь, собере со ведь, солэн ведь ужез напряжённой, тӥни соя тодомы, кыӵе солэн самочувствиез. Шаерамы шунтӥськон вакыт кутскиз. Нырысетӥосыз пӧлын сое мытӥзы Юкаменск, Глазов, Шаркан ёросъёс. Ижкарын та нуналлы 20 котыр мерлыко юртъёсы шуныт вуэмын. Со 17 нылпи садъёс, кык школа но эмъяськонни. Котькудаз объектэ шуныт сётон нимаз эскериське, со понна куронэн вазиськоно. Любая школа, любое детское дошкольное учреждение может написать заявление, подать его, его включат уже сейчас. Это даже не обсуждается. А то, что сегодня подготовленность, ну, я считаю, если говорим 95%, то эта подготовка в целом к отопительному сезону неплохая. Ижкарысь улон юртъёсы шуныт вуыны кутскоз 15-тӥ куарусёнысен. Энергетикая но жилищно-коммунальной возёсъя министерствоын пусйизы: шаерамы кезьытъёслы дась. Тырмыт дасямын кизер эстӥськон но, эгыр но. Шуэрес учыръёсы 270 бригадаос потаны быгатозы. Удмуртилэн шоркараз Приволжск федералъёс вылысь кинологъёс вуэмын. Ижкарысь Медведево совхоз вӧзысь одӥгез бусы аспӧртэм ӵошатскон площадкалы пӧрмытэмын. Ужрад сярысь Валентина Русаева. Кӧня ке нуналъёс ӵоже шаерамы Приволжск федерал улосъёсысь вуэм кинологъёслэн аттестация ужрадзы радъяське. Вылӥ быгатонлыкъёссэс возьматыны пӧртэм улосъёсысь 46 кинологъёс вуэмын. Удмуртилэсь данзэ утьыны кӧня ке кинологъёслы оскемын, соос пӧлын Ольга Тимофеева но. Джесси пуныеныз соос кӧня ке сюрс иськемъёсты ортчизы ини. Нюлэскын утчаським. Быгатэ, шедьтэ? А? Быгатэ, шедьтэ? Шедьтэ, шедьтэ. Кинологъёслэн службазы али тросаз улосъёсын ужало. Ӵапак пуныос юртто пӧртэм юружъёсты сэрттыны но. Вылӥ быгатонлыкъёссэ возьматӥз ини Удмуртиын кылдытэм ёзэз но. Частьмы милям кылдытэмын кылем арын, одӥг ар гинэ милям частьмылы ке но, но частьямы туннэ нуналлы возиськом кык служебной пуны, кудӥз уже аттестоваться кариськемын. И кык пунымы, кык пунымес дасяськом на ещё аттестоваться карыны. Россиын Приволжск федерал улосысь кинологъёслэн службазы одӥгез ӟеч ужасез. Со сярысь верало пуныослэн кышкатэк пӧртэм ужрадъёсы пыриськемзы. Азьланяз быгатонлыкъёссэс эшшо но паськытатоно вылэм. Туннэ сертификационное испытание, а вань соревнованиос ещё, соос мыно котькыӵе дисциплинаосын тани, мынам уже ужатэм потэ вал на ву улын со пуныосыз, сыӵе пуныос мед луоз асьмелэн трос ву, и юрттыны музъемын но туж соос умой юртто. МЧС-ысь кинологъёслэн аттестация ужрадзы шаерамы нырысетӥзэ радъяське. Со улсын устоосыз пӧлысь устоосыз быръиськозы. Вить нунал ӵоже ужрадэ пыриськись пуныос вань вылӥ быгатонлыкъёссэс возьматыны кулэ. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Якшур-Бӧдья интернатысь пиналъёслы юрттэт кулэ. Татын улӥсь ляб адӟись пиналъёс возьмало гожъяськон, суредаськон тӥрлыкез. Шумпотозы соос шудонъёслы но. Интернатын 92 пинал дышетске, сизьымез нырысетӥ классын. Пиналъёслы кулэ фломастеръёс, карандашъёс, пӧртэм буёло кагаз но сӥньыс. Озьы ик пиналъёс шумпотозы лото, домино, пазл выллем шудонъёслы, бадӟым букваосын гожтэм книгаослы. Юрттыны мылкыд карисьёсты возьмало ляб адӟисьёслэн элькун огазеяськоназы 12-тӥ куарусёнозь. Туэ Удмуртиысь 39 адями 100 арес тырмонзэ пусъёз. Соос пӧлын Марфа Епифановна Картошкина. Ӵапак туннэ Кизнер ёросысь Ӵуштаськем гуртын улӥсь песянайлэн дауръем юбилеез. Картошкина Марфа Епифановнаез. Та нуналъёсы солы тырме 100 арес, эшъёс. Шулдыр кырӟан кылзом, одно ик тӥледлы сӥзьыса чузъяськоз 21 кырӟанэз Геннадий Ганьковлэн. Таӵе крезьгуро ӟечкылан кузьмало Марфа Епифановналы чыжы-выжыосыз. Даур ӵоже улэм Марфа Картошкина туж яратэ кылзыны «Мынам Удмуртие» радиоез. Вазь ӵукнаысен ик удмурт кырӟанъёс сое сайкато, артистъёслэсь чебер кырӟамзэс кылыса, ачиз но вашкала гуръёсты нюръяны ӧдъя. Ой, кузя но, васькыса но, ой, шулдырлы паймем вал. Ой, шулдыр но, ой, вылымтэ, яратон сыӵе вылэм. Сое ваньмыз ярато ук милям, вань таӵе пичиосмы ик, как берто, пыро со борды, ӟыгырсько. Кошкыкузы сое чупаса, ӟыгыръяса кошко. Туж котыраз трос соин яратӥсь муртъёсыз, соин ик кема уэ дыр. Марфа Епифановналы 100 арес уд сёты, мугорыз таза, куараен йӧно. Нош быдэс даур кузьда улон сюресаз мар гинэ ӧй вал: эксэен улон но, граждан ож но, Быдӟым войнаен герӟаськем секыт аръёс но. Ужаны окытчы но вуи мон, котькытын но ужай. То Ижевскын торс потса, одӥг мынэмам куать толэзь бертытэк ужай. Бертонэз лэзе. Озьы но ужай. Война вылын пушнер трос ини но, соин провор луэ, мар-а. Со дыръя ческыт сиёнмы пушнер вал. Али Марфа Картошкиналэн укмыс правнукъёсыз, одӥг праправнучкаез. Вордӥськем нуналаз ваньзы вуозы. Дуно кузьымъёс Марфа Епифановна уг витьы, Инмарлэсь одӥгзэ гинэ куре: тазалык. Шудо дыр ини та дырозь улэм бере. Огез но та дырозь ӧз луы на вал, дор выжыосы но пиналъёсын куизы. Инмар яратэ-а, мар-а, кема возё. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Андрей Клабуков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Укмысэтӥ куарусёнэ нылпиослэн творчествозыя дворецын усьтӥськоз «Образ книги» адӟытон. Отын возьматэмын луозы Василий Мустаевлэн но Вячеслав Михайловлэн суредъёссы. Адӟытон сӥземын литературалэн арезлы но «Кизили» журналлэн 30 ар тырмонэзлы. Суредасьёс «Кизилиен» юн герӟаськемын. Василий Мустаев изданиын кылдэмез дырысен тырше. Вячеслав Михайлов, журналлэн авторез, 1986-тӥ арысен. Адӟытон ужаны кутскиз ни, но сӥё-дано усьтӥськонэз ортчоз вирнуналэ. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёс шумпотто: та арня вискын омыр 22 градусозь шуналоз. Шуныт луоз уйёсы но, термометръёс 10 градус котыр возьматозы. Но кот возиськоз, интыен интыен зороз, зор кот ӧз усьы ке но, инбам ӵемгес пилемъёсын шобыртэмын луоз. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.